Pasilang sa'yo, birth tipitikit-tikit. Ha? Birth tipitikit-tikit-tikit. Birth tipitikit-tikit. Birth tipitikit-tikit. Basta kayo, birth tipitikit-tikit. What's your problem? Nothing. I just want to end this relationship. Just respect my decision. After I sacrificed my marriage for you, and now you're telling me is this enough? Hell no. Just let me go! Nga utot mi gawas sa lubot tungod sa panuhot ako na himuot sila naglagot wa na makasabot ang ilong ni pingot ang dughan naghuot kabaho tanan nagla